Imperativo. Para formar el imperativo positivo de los verbos regulares, debemos quitar a los mismos las terminaciones AR, ER e IR y añadir las propias del tiempo, tal y como se muestra en la siguiente tabla. Es importante darse cuenta de que el imperativo no tiene primera persona del singular, pues no es habitual darse órdenes a uno mismo. Además, también tenemos que tener en cuenta que las terminaciones a añadir a la raíz del verbo no son las mismas si el imperativo es afirmativo o negativo. En esta tabla se muestran las terminaciones del imperativo negativo. Desafortunadamente, hay muchos verbos importantes que tienen imperativo irregular. Aquí mostramos 4 verbos a modo de ejemplo. Observa el verbo hacer y el verbo decir, o bien el verbo ir y el verbo venir. Básicamente, el imperativo se usa para dos tipos de acciones. En primer lugar, se usa para dar órdenes a los demás en situaciones familiares, amigos, escuela, etc., ya que en otras situaciones se puede considerar ofensivo. Por ejemplo, cuando llegues, llama por teléfono. Se supone que lo dices a un amigo, un hermano o alguien familiar. Otro ejemplo, ve a buscar a tu hermano pequeño. Se supone que lo dices a tu hijo o alguien familiar. Otro ejemplo, para mañana haced el ejercicio 5. Lo dice el profesor a sus alumnos. Otro uso es para dar instrucciones o consejos. Por ejemplo, deje su mensaje después de oír la señal, diría un contestador automático de un teléfono. Otro ejemplo, no traspasen la línea amarilla, una instrucción que podemos ver en el metro. Otro ejemplo, pruebe nuestros magníficos helados. Por ejemplo, un consejo publicitario. Los pronombres son muy importantes en el imperativo. Tenemos que tener en cuenta que si el imperativo es afirmativo, los pronombres van detrás del verbo, formando una sola palabra. Por ejemplo, quítate los zapatos. Es una única palabra. Cómete la verdura. Dale la mano a tu hermano. Si el imperativo está en forma negativa, los pronombres van delante del verbo, formando palabras independientes. Por ejemplo, no te quites los zapatos. No me toques o no te comas ese helado.